United Democratic Party be looriŋ meŋ kaŋ. Old Badibu, wolu le mu daboo ti, wolu le mu dookuulaalu ti, wolu le mu a bee ti, ka a je ko UDP maŋ ɲontaŋ soto ɲiŋ regiono to. Jokadu niŋ Ɲoomi, Lamin Mass, aniŋ Mister Sarr, Mambay Sarr, wolu fanaŋ loota jee ka a je ko UDP keta ɲontaŋ ti wo dulaalu to. Alhamdulillahi, ŋa Ala tentu. Kabiriŋ Koyina fo Kartong. Kabiriŋ Barra fo Basamas. N maŋ moo moyi ɲiŋ Gambia kono meŋ ko UDP la ɲiŋ 5 point agenda, a maŋ ke kuu soobee ti, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiŋ samba la ɲaato, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si taamandi noo bankoo kaŋ. N nene maŋ a moyi moo be a fo la jaŋ to. Bawo kabiriŋ doolu be a fo la ko ntelu la kafoo siyaata, ntelu la kafoo siyaata, UDP ko kafu siyaariŋ kuu, n daa te wo to, meŋ be bankoo nafaa la, ideas, programs, UDP ko wo le mu kuu ti, moo ɲanta meŋ fo la karta tiyolu ye, ka naa a fo ko ntelu la kafoo warata. Bari hani a tara kafu siyaa le mu, ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a benta jaŋ to, ŋa meŋ je kabiriŋ Barra fo ka naa futa jaŋ to, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ka a fo ko n nene maŋ, moo maŋ feŋ taa ka a dii i la. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ka a fo ko palaasi ɲiniŋ i maŋ tara a la. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ka a fo ko i baadinkewolu la palaasoo i maŋ tara naa la, ka a fo ko i be wo le tankandi la. Wolu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ka a fo ko i be seefuyaa ɲiniŋ la. Wolu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ka a fo ko i be contract ɲiniŋ la mansakundaa bulu. Ɲinnu keta moolu le ti mennu ye a loŋ ka a fo ko Gambia kuwo, wo le mu i la suuloo ti, i funtita Ala niŋ Annabi, aniŋ Gambia ye. These are the genuine voters, ɲiŋ ne mu genuine supporters ɲolu ti, ɲiŋ ne mu supporters ɲolu ti, mennu ye a loŋ ka a fo ko i niyo, i la lafoo, i ye wo le dii United Democratic Party la, i te ntelu noo moo kundoolu kopiyaa noo la. Bari ko ŋa a fo ɲaameŋ, i maŋ feŋ soto i si meŋ fo noo n na 5 point agenda ma. I ye muŋ ne soto i be meŋ fo kaŋ? I ko United Democratic Party, i ko n maŋ lafi luntaŋo la. I ko United Democratic Party, i ko ntelu sii fatanfanseŋo, ntelu ka wo le ke. I ko ntelu United Democratic Party, ntelu mu haasidoolu le ti. I ko United Democratic Party, i be a turoo baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bari siya meŋ ye wo fo, meŋ mu Adama Barrow ti, ka a taa kiliŋ too le la, a ko n faamaa Ousainou Darboe, United Democratic Party, n be a turoo faa la le, aduŋ a ye a fo ɲiŋ Farafeɲe saatewo le kono jaŋ to. Adama Barrow lafita ka i hakiloo bulandi ɲiŋ na ka a fo ko luŋ meŋ na nte Taalaa Lamin Dambundi Bah, Haji Yam Secka, aniŋ i la karamoo Jadama, State House, alansaroo, luŋ meŋ na n ko i ye ko, feŋ feŋ ko i be UDP fara la jaŋ to, i be sinsiŋ duŋ kutu. ti kiliŋ na, aduŋ si a yitandi la ka a fo ko ɲiŋ UDP, moo te ɲiŋ fara noo la jaŋ to, moo te a ke noo la fula ti jaŋ to. Niŋ ite ko i be wuli i be UDP, i be wo le tuloo baŋ na, n si a fo i ye ko a baraka te i la. I maŋ duwaa soto, i maŋ koomoo soto, i maŋ intelligence soto. N si wo fo i ye. N si a fo i ye ko, hani, hani, n si a fo i ye ko, UDP niŋ meŋ ko i be wo tuloo baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, ite le tuloo be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. N si wo fo i ye. Yaya Jammeh ye a faŋ sumaa la le. A la banta ɲaameŋ ŋa wo je le. Bari ite meŋ ko i be UDP tuloo faa la, wallahi, ite niŋ i la patiyo NPP, wo le tuloo be faa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Patiyo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, ali katu, ali katu, ali katu. Patiyo meŋ ye a loŋ ka a fo ko sanji 5 a te a baluu la, wo mu NPP le ti. Sanji 5 a te a baluu la. Ite ye a miira ka a fo ko state resources, state machinery, wo le mu patiyo ti. I maŋ structure soto meŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ. I maŋ feŋ soto i be meŋ yitandi la moolu la from a political party point of view. Fo mansakundaalu taama ɲaa ko i be wolu taama la. I si a loŋ kati ka a fo ko i la patiyo ɲiŋ, wala niiboo, wo be commence la on the 4th of December le. Aduŋ Gambians lafita ɲiŋ taa, ali kana bulu kosoo ke de, kaatu ali wo kumoo sise, wo mu serious kumoo le ti. Patiyo meŋ be ko i naata Democratic Party, ite ko i be wo tuloo baŋ na. I be muŋ ne ke la, ite ko i be fitinoo le wuli la ɲiŋ bankoo kaŋ.